Inilah anak-anak yang menunggu telolet. Anak-anak telolet. Anak-anak telolet, dia masih menunggu telolet dari bis perintis kesukaan mereka ini. Di pangkalan bis perintis Putu Sibau, Mercedes-Benz perintis armada tangguh menuju Pontianak dari Putu Sibau dengan perjalanan kurang lebih sekitar 650 km. Sana lah, nunggu sana lah. Armadanya sudah berangkat. Dadah Bang Alip sama Oma. Ternyata teloletnya ndak bunyi, kecewalah dia.